Demat 'ta, pe anv 'teus? Meriadeg. Meriadeg. Ha pe vle, pe vle 'teus? Servle. Servle. Ah, ya. Ti vour get jardrinaj? Un tamm. Petra eo? Un dra-mañ zo une espèce potiron de beuclev kozh hag un dra-se, potiron. Ya. Hag honnezh zo un seurt potiron met hag e vent ket debret anezhi hein. Romain zo just a vez lakaet a vez a vez gwir brav barin teil quoi a vez lechet hag hennezh zo anvet le turban d'Aladin. Romain zo anvet neuze e lechet courge muscade, une espèce potiron eo ma faota. Mais un espèce-mañ a zo a zo a zo yaouankoc'h a vez ral quoi. Faota gwelet petra zo abañ en diabarzh marse pas? Ya. Da chuch, lâr Petra piata chavet debr? An dra-se. An dra-se, ya. An deus fiscal, hein. An dra-se. Voilà. Petra eo dra-mañ? Ba, sellet tuchant un espèce un anvet e galleg atav, courge doubeur. Penaos e vez debret? Ba, moian zo da geber soubenn gantañ. Piv a zo e-kreiz? Aet ur pezh ober. Ah, kurius e oas neuze 'ta, faot gwele. Ba ni a dañse dejour an uheloù ganto. Sell, da degemer diwall hein, kel dañjerus eo. Faot ni a Sell, petra zo abañ? Lechet? Peseurt liv en deus an dra-mañ? Orañj melen. Ah, melen kentoc'h, ya. Ha petra eo an dra-mañ dija? Ur Hein? lâret. Chiben a vez evel an an sell. Kemer get a zo an piaz oa Seul-ma. Ur granenn. Ah, er granenn eo. Petra vez graet dija gant ar gran? Ma des plantagnes hag Ya. l'herbe. Nag an dra-mañ, peseurt anv en deus dija me lâret tuchant? Ur vouilhenn. Piv a vez debret? An dra-se a vez lâret ur vouilhenn. Hag a zo koulz spaghetti. Ez debret ma eo ar spaghetti? Ya. Ah, gost ma lakaez da zoriñ a-bari deur, deur tuam, hein, deur berr. Ya ma vo doriñ, ra me gomze da touchañ hag ur bouillage-mañ, yen e bartailh just e sell lammennev hag zo a vol de spaghetti. Hag hag un dra-sen ni ra spaghetti? Ah, pa pa pa, mais an eur amosan n'arbenn ma de mem tra get spaghetti. Bon, an deus diskoagn un dra bennak da amañ bremañ, tiens, tu wel. Seul petra zo a-bar da jourion. Petra eo? Anvet L'amour en cage, Physalis. Ulechet an dra-se zo mat tañvailhoñ. Oui? Bremañ emañ ma. Mais revez m'en dez envie, un œuf. Tu veux? Peseurt bro eo? Un dra-mañ za a gosti en Amérique Su. Coqueret du Pérou. Je te komz hag ar vro-se? Le Pérou.